Ini mau grade sarang burung. Grade sarang burung. Kita kalau di buat apa di keke? Antar sarang. Oh, siapa yang antar? Siapa kawan? Oh, tiga kali itu aja nih. Ini. Ya, satu yang berapa bulan itu dia? Tapi macam mengurang bah sarang sekarang kan? Ya, kurang. Orang kurang sekarang. Terlambat lagi saya begitu aja, semua ada talur. Satu bulan lebih, 3 minggu. Kurang 3 bulan lah ini. Berapa bulan? 3 bulan. Yang ini. Ya. Yang ini grade apa ini? CD. Sini. Yang tuna? Ebi. Ini? Ebi. Yang di plastik tuh? Ini kuning beras. Ini beras. Kuning beras begini. Oh, Sini, sini. Ini sayang kan? banyak yang anu Ben. Terlebih bulan. Kemarin ada hujan nggak sini? Dan Yang kamu masuk hari itu ramai orang anu, woi Ramayo. baru mesin kapok Pakai kali lagi itu. saya duit. Balik lagi sih ya.
Oh, 2 kali saya balik. yang berapa hari bulan? 10 hari bulan masuk itu kan? 10, 11 saya masuk. Oh, sama ramai di orang. Oh. Nah, Itu mesti Singapura saja kah atau masuk kampung lain lagi? dia nanti di Singapura itu. Oh, ramai di orang kan? Nah, Yang ini grade CD. CD. Dia bilang, CD. Kan kecil-kecil sarapan tuan. ya, mungkin dia orang pun PKP juga itu kan? Petahan lah yang ini, Ini petahan besar. petahan besar. Pecah. Tidak, belum cukup anu betul. Ya ambil saja yang mana yang macam sudah jadi sedikit. Ini pun tiba banyak pecah. Ya, kemarin ano, kenapa panas ba kemarin? Berapa hari tidak hujan tuh? Ini yang kemarin punya nih. Ini. Ya, campur juga lah. Nampak kering. Sulit ini. Ya, sudut tuh. Sudut yang kena tutup sudah tuh. Beberapa anu lagi tuh banyak yang telur Sekarang nih. ya. Ada yang belum lagi terbang. Sarang baru macam kurang. Ini macam dulu banyak bah kopi sarang kan? Ya. Mungkin tidak kena ambil-ambil lah itu mungkin dia tidak mau Tidak sarang. tambah sekarang tuan. Saya tengok di Singapura itu pun begitu juga.
Berapa ribu lah habis hari itu? Oh 70. Oh iya. Ya yang paling banyak tuh ada si anu sana, si apa itu si Jairin. Tiada. Oh, lain tempat kali dia jual tuh. Kecil lah. Yang dekat jembatan tuh dia punya rumah itu. Oh, berapa besar. harganya? Tidak banyak kok kopinya ini. Ini macam yang di rumah anu nih, di rumah baru ini. Ini patahan besar. Ini CD. CD. Ini pelan-pelan loh. Kering udah betul nih. Tapi oke nih. Mau balik ke no? Dari kampung. Balik ke Bogor. Baru beli ya tuan. Nah, baru 1 minggu itu. Wih. Oke. Ini kuning baras. Ini beras. Yang ini patahan CD dengan EB. Dua 240 tolak 10. 23. Berapa sih bagi kau itu? Kejap. Siapa yang lupa? 7 gitu. Hmm. 880 870. Sampai kan dok ini sampai kan? Sampai. Oke.
dia 2 kilo lebih sedikit.